también para cantar. Yo puedo cantar a usted sin hablar. ¿Sí me están comprendiendo? Por decir, iba a cantar por decir un vallenato. De usted Che, se me va a cantar vallenato. La gente se canta vallenato sin hablarte. Dime con ese que va a cantarme vallenato sin. ¿Cómo que se llama? Sin hablar. Ay, ni con eso, soy cantante profesional entonces. Che, ¿verdad? Hay que va cantando sin hablar, eche está hablando, él es loco.